Ramazani e sahabenge. I phuv kaj so gazinena 60 stepen. Adaleske da prenesimo ko Sahih Buhari, kaj so prenesimo amenge jekh sahaba phenela, ked perajesne ki sedžda, perajesne upri amare šeja, znači prvo pašljakerajesne o šeja upri, tele ki sedžda, pa posle upri amare šeja, soske but tato, amari koža našti sine pipinela sine odova tatipa. Pa ko odova tatipa plus Ramazani, postinena. Pa plus ko odova postiba, mora te džan te maren pe ko Bedr, ki bitka Bedr, but poznato bitka amende ko muslimanja. Pa džana te postinen tatipa, mora te oven cilna plus ikerena 500 kile mači ko vas. 500 kile mači ko vas, prava murša. Pa ko odova tatipa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Ač pohari, ač pohari. Phagen tumaro postibe, phagen tumaro postibe. Pa o sahaba phenena: Ja Rasulullah, naredine amenge odova? Ili mangea te otlesnine amenge, ja Rasulullah? Pa phenela: Mangava te otlesninav tumenge. Misafire sem, ko drumo sem, plus džaja te mara amen. Phagen tumaro postibe. Pa phenena sine: Ja Rasulullah, amen agjaar da agjaar džaja te mara amen ko drumo Allaheskoro. Amen, amari namera nane te irana amen dživde, amen mangaja te irana amen ko Allah. Pa ako te irangjam amen ko Allah, mangaja te irana amen sar manuša so kerge po post. Pa 500 kile mači džana te maren pe, ko odova tatipa, Ramazani, postinena, kerena, ali i rat. So mislinena, so lea phagle po iftari? Trin murša, jekh urma. Phagle po iftari hale jekh urma, trin murša, ola na hale i urma, ola ližinge samo i urma. Trin vozrasna manuša te han jekh urma samo, te delinen peske jekh urma. Hej, hej, kaj sijam? Pa avdive dikhea muslimanja, mo phral, o hodža filani, filani vakergja mange ked sijan ki buti, odova tano isto sar džihad, odova ne mora te postinav. Hej, trin manuša, jekh urma, alo. Gele te maren pe ki borba ko džihad. Pa tu rodea nesar ki but, savi buti sijan, mo phral? Pa tu na džangjan li deka Ramazani perela akana? So na lelan tuke odmor? Ili muklan tuke odmor, nila eske te hule tele, posebno ko Balkan, ki Makedonija, Srbija, te phagere tut ko bijava. Phena, pučena ma, mo phral, isi bijav ko Ramazani, šaj li odova dive te phagav pa te doknadinav odova dive? Hej, kaj sijam, o? Muslimanja marge pe ki bitka za avdive tu e me te ovel amen muslimanska anava. Mi daj te ovel phanli, mo dad te čitinel Kur'ani dži ko drumo ki džamija, te dža ki džuma te čitine Kur'ani ki mira. Sa odova dinge, hem phagle po iftari jekhe urmaja, trin murša jekh urma ližinge. Pa tu avdive rodea nesar te arakhe pa me našti postinava. Allah subhanahu ve teala nek uputinel amen. Allah. Allah subhanahu ve teala nek uputinel amen. Mangea li te khuve ko dženeti, onda mora te mučine tut e dženeteske. O dženeti nane loko. Ak te phena mange deka na mangava o dženeti, onda phenava tuke me, mo phral, ma postin, mo phral, živin tuke to životo, se odova so ka arakhel tut pali to dživdipa, to meriba, akava tuke dženeti. Živin to dženeti ki dunja, pa soske odova so ka ovel pali akava, nane te ovel tuke više dženeti. Ma postin. Ama ako te mangea dženeti, mo phral, mora te mučine tut. Vallah, mora te mučine tut. Allah subhanahu ve teala nek uputinel amen.